cuánto. En 3, 2, 1. Me toca de vuelta contra Turbo. Yo entro turbina metiéndole turbo al fondo. Power, no te hagas el hombre. Sabe que le gano, por eso se pone de hombre. Yo me pongo ese nombre que conforme todo el level. Ese me que más fuerte le pego. Siempre el oponente se ve que no tenés el level. Me ganaste una vez en la iglesia, en la compe es totalmente diferente. Te gane una vez en la iglesia, te gane 1.000.000 aquí afuera. Hacela como quieras, pensala como puedas. Tu cabeza no puede, va demasiado rápido, pero no entiende nada. Que no entiendo nada, que pretendo para este men se vende por una moneda. Yo no me vendo, a mi flow se va y vos llega la temporada. Yo concentro en el talento, vos la rima preparada. La rima preparada me parece una falacia. Seguí pensando en nada, que te va a ir mal para nada, guacho, no te hagas el resentido. Seguí por la compe, pedazo de piso. No me hago el resentido, tengo el sentimiento y acá lo comento, tengo el sonido. Vos no tenés el talento, yo concentro en lo que digo. Vos te vas muerto el talento, lo comento y vos quedás muerto vivo. Yo quedo muerto vivo, pero yo revivo para ganarte de vuelta en el vinilo. Hacela como quieras, no me interesa nada. Vení, plantate como quieras, que me planta con armas. Que te planta con armas porque no puedes con palabras. Que te tiro metralleta para que tu mente se abra. ¿Entendés? Acá chabón la venganza, acá simplemente la cumplo pana.